Muito obrigado. Senhor Primeiro-Ministro pode tomar imediatamente o lugar na bancada do governo. Halo favór. Distintus deputadus, neste momento ita iha quórum funsionamentu, ha'u aproveita oportunidade katak ita-nia reuniaun plenária segunda-feira, 17 de novembro de 2025, a continuação da discussão e votação na especialidade da proposta de lei número 23/6.ª, Orsamentu Jerál do Estadu. Molok ita tama ba asuntu ne'ebé tau iha ajenda, ha'u atu informa de'it katak iha alterasaun pedidu de autorizasaun da Sua Excelência Presidente da República atu sai ba Vatikanu, ne'ebé ninia data fila ninian iha mudansa husi dia iha dia 23 muda ba dia 24, de maneira que iha adia tan loron ida molok Sua Excelência Prezidente fila mai Timor. Tanba autorizasaun foti ona, ami informa de'it iha mudansa ba data de regresu. Nune'e mós iha pedidu de substituisaun temporária husi bankada do KHUNTO, ne'ebé ha'u sei fó ba señora sekretária da meza atu prosede à leitura do pedido, halo favór. Obrigada, Señora Prezidente. Bondia ba Señora Prezidente, Vise, no kolegas deputadu sira, Exelénsia Primeiru-Ministru, Vise-Ministru, no membru governu sira. Asuntu substituisaun temporária. Exelentísima Señora Prezidente Parlamentu Nasionál, Señora Maria Fernanda Lay, iha knaar fatin. Asuntu substituisaun temporária, ho respeitu. Relativamente ho asuntu iha leten, bankada KHUNTO solisita ba Exelénsia Señora Prezidente Parlamentu Nasionál katak, Señora Silva Cornélia de Jesus Hornai, ho lista kandidatura eleisaun parlamentár 2023, ho númeru 10 husi partidu KHUNTO, sei substitui deputadu Luís Roberto da Silva, ho karáter temporária. To'o ba ne'e de'it ba Sua Exelentísima Señora Prezidente Parlamentu Nasionál, atu bele admite, la haluha to'o obrigadu wa'in. Dili, 17 de novembro de 2025, António Verdial de Sousa Gama, Prezidente Bankada KHUNTO. Obrigada, Prezidente. Distintus deputadus, hodi nune'e ha'u konvida Señora Silvia Cornélia de Jesus Hornai, hodi hola fatin. Ne'ebé ha'u husu ba señora tékniku sira atu akompaña. Bem-vinda, señora. Tékniku sira, ha'u husu haree kartões iha ne'ebá ka lae ba señora deputada. Bem-vinda. distintus deputadus, iha semana kotuk, ita to'o Sekretaria de Estadu Formasaun Profisionál i Empregu. I ohin ita tama ba Sekretaria de Estadu de Kooperativas i iha Ministériu das Finansas, mak iha proposta lubuk ida iha ne'ebá, ne'ebé iha mudansa ligadu ho ministérius sira. Se permite, ita halo alterasaun iha debate ida-ne'e, ita husik dotasaun todu governu ba ikus, tanba sei afeta, bainhira hasai hatama proposta sira-ne'e, ita bele hakat ita ba uluk Ministériu do Negócios Estrangeiros, i depois mai ita fila hikas ba oin, ita fila hikas ba dotasaun todu governu, bainhira afeta ba propostas. Tanba iha dotasaun todu governu maka propostas barak tebes ligadu ho ministériu sira. Se assim permitir, la iha objesaun, iha pedidu pontu de orden, senhora deputada Cedeliza Faria dos Santos. Muito obrigada, Prezidente. Ha'u-nia bondia no respeita ba ita-boot kompozisaun de meza, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, membru governu sira hotu, deputadu sira. Ha'u konkorda ho ideia Prezidente Parlamentu nian. Tanba ha'u haree proposta husi dotasaun jerál Estadu hanesan ohin Prezidente dehan barak loos. I baruk mós maka não admitida tiha ona, i ha'u sei ha'u lee iha lista ne'e, balu ne'e não admitida tiha ona, mas sei mantein iha ne'ebá, balu mós ita vota tiha ona. Entaun, ideia Prezidente nian ne'e di'ak tebes, ha'u konkorda tebes ho Prezidente nia ideia. Obrigada barak. Senhor Deputado Aniceto Guterres. Obrigadu, Señora Prezidente. Bondia ba ita hotu. Regra jerál ne'e, proposta sira be eliminasaun, mas ita tenke ba aprova uluk. Mas também, la'ós regra jerál ne'e, tuir nia sekuénsia, se ita aprova uluk ida be proposta sira be balu, se aprova tiha, hasai, aseita, governu aseita, ita hasai tiha, depois mai ita, ida eliminasaun ne'e ita aprova, halo nu'usá? Iha dotasaun todu jerál do Estadu ne'e para atu hasai hotu osan husi ne'ebá. Proposta sira-ne'e. Loloos, se ida-ne'e ba, ida husi dotasaun Estadu ne'e, proposta sira-ne'e aprova tiha mak ita tama ba. Para depois se iha tan osan ruma para atu aumenta ka foti husi ne'ebá ne'e, proposta sira-ne'e, ita bele konsidera. Se lae, ita, ne'e ita bá mai ba oin ba kotuk. A não ser que ita hakarak, ita konkorda tiha ona dehan proposta sira ne'ebé atu hasai husi dotasaun jerál do Estadu nian ne'e, ita konkorda hotu. Se konkorda hotu, entaun ita bele uluk. Mas regra jerál la'ós hanesan ne'e. Tenke ida be eliminasaun nian ne'e, mas tenke uluk. I lójika, ninia tuir nia sekuénsia mós, lójika mak ida-ne'e. Obrigadu. Distintus deputadus, bainhira ita haree ba proposta sira-ne'e, iha proposta eliminasaun ba artigu sétimu de'it. Mak iha proposta dehan ba o restu retira. Ne'ebé, iha, com certeza, se hasai, ha'u labele konsidera hanesan eliminasaun. Tá a ver? Ne'ebé, a natureza das propostas maka gia ita. Tanba la elimina totalmente um número, tá bem? Haree didi'ak lai proposta sira-ne'e ligadu ho guiaun ne'ebé fahe. Ha'u fó tempu tan dala ida ba bankada da Fretilin, señora deputada Maria Angélica Rangel da Cruz. Muito obrigada, señora Prezidente. Ha'u haree husi proposta ne'ebé mak afeta diretamente ba iha orsamentu dotasaun jerál do Estadu. Proposta sira-ne'e, maioria mai husi bankada governu atu hasai proposta ne'e. Se ha'u bele sujere, tanba bankada maioria ona, katak nia konkorda atu hasai atu aumenta ba iha kada liñas ministeriais ne'ebé mak nia halo tiha ona proposta. Elimina husi dotasaun todu governu, tau fali ba iha kada liñas ministeriais ne'ebé mak proposta ne'e iha. Ha'u-nia sujestaun de'it, ita debate, ita halo uluk debate ba iha proposta husi númeru 6 to'o iha númeru 6 ne'ebé mak liga ba ida-ne'e. Entaun ita halo tiha proposta ne'e, orsida ita bá tama iha liñas ministeriais, ita hatene dehan katak proposta ne'e foi aprovadu ou foi rejeitadu. Ita hatene ona para atu nune'e ita bele mekanizmu de diskusaun ne'e ita bá de'it ona iha liñas ministeriais sira-ne'e. Ne'ebé ita lalika mai fali fali dehan, oh, orsida ita mai fali ida, bate hotu liñas ministeriais sira hotu, depois mak ita mai fali Ministériu Finansas, dotasaun todu governu. Ha'u hanoin, ita halo uluk debate ba proposta ne'ebé mak afeta dotasaun todu governu, ida-ne'e hotu ona, orsida ita tuirmai ne'e ita halo be anexa de'it ou ita halo tuir de'it buat ne'ebé mak ita aprova tiha ona. Tanba maioria i proposta ne'e rasik husi bankada governu, ha'u fiar katak bankada governu aseita malu ona para atu elimina ida-ne'e. Ha'u-nia sujestaun ida-ne'e. Obrigada. Señora Deputada Olinda Guterres. Bondia, Señora Prezidente do Parlamentu Nasionál, meza tomak, Señór Primeiru-Ministru, no komitiva tomak, ha'u-nia bondia. Señora Prezidente, ha'u hanesan fó de'it sujestaun de'it. Proposta ne'ebé mak la iha, ita lalika halo diskusaun, lalika fó tun mai para halo diskusaun, ne'e primeiru. Segundu, proposta ne'ebé mak governu kuandu la aseita, ita lalika halo diskusaun. Kuandu governu ne'e aseita ona, ita bele halo diskusaun. I de pontu de orden mós ita-boot fó limitasaun. Agora, ita ko'alia mak barak liu, ida-ne'e hein loron hira oan tan de'it ona ne'e, ne'e orsida dada tempu naruk liu. Ne'ebé ha'u sujere de'it ida-ne'e, lalika, saida Señór Primeiru-Ministru, governu kuandu aseita, vota. Ita diskute tan saida nian. Ne'ebé kolega deputadu sira, liuliu opozisaun kuandu halo proposta ne'e, ita bele ko'alia. Maibé hatene katak proposta bane-bane ne'e la liu. Obrigada. Tanba de, Tempu hotu ona, 1 minutu, pontu de orden. Di'ak, la buat ida. Distintus deputadus, ha'u sei la sees husi giaun ne'ebé ita halo tiha ona leitura, hotu-hotu aseita iha ne'e. Ne'ebé, se permite, fó meza atu organiza didi'ak proposta sira dotasaun todu governu. I depois mak ita hakat ba oin. Dê-me 10 minutos, tá bem? Mas molok atu bá ne'ebá, ha'u fó pontu de orden ba señór deputadu Patrocínio dos Reis. Obrigadu, Señora Prezidente. Bondia ba ita-boot no komponente da meza, Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, membrus do governu tomak, distintus deputadu sira. Ha'u foti tan pontu de orden para atu reforsa tan de'it ideia ida husi Prezidente. Tanba kuandu ita haree husi proposta sira, klaru, hasai husi dotasaun todu governu, mas atu distribui ba fali ministériu sira ne'ebé sei mai husi kotuk. Entaun, se ita aprova dotasaun todu governu, bele lori dúvidas orsida iha proposta sira ne'ebé mai iha kotuk. Ne'ebé ha'u atu apoiu de'it ida-ne'e. Obrigadu. Tuirmai, señór deputadu José da Cruz. Bondia, Prezidente. Obrigadu, ha'u direta de'it. Prezidente, ha'u hanoin ita-nia diskusaun ida-ne'e, ita obedese de'it ba giaun ne'ebé mak ita-boot prodús, para nune'e buat hotu-hotu la'o tuir nia regra. Ha'u husu dala ida tan, giaun ne'e mak orienta ita. Se lae mak ita orienta malu fali husi kraik ba leten, ne'e la loos ida. Obrigadu, Prezidente. Muito obrigado. Ba señora deputada Maria Angélica Rangel da Cruz, pela segunda vez, ponto de ordem. Ha'u hanoin sira mak atu ko'alia mak ha'u-nia kamarada José da Cruz ko'alia ona, tanba la iha deputadu ida hakarak mak atu be manda fali iha Parlamentu ne'e. Ne'ebé dadeer-saan de'it halo ita-nia ulun baralla, be la iha deputada ida hakarak mak atu manda fali prosesu de debate ida-ne'e. Obrigada. Deputadu hotu-hotu ha'u tenke fó liafuan. Agora atu tuir ka lae ne'e ita iha regras, está bem? Não. Ne'ebé iha pedidu pontu de ordem, senhora deputada Maria, deputada Cedeliza Faria dos Santos. Prezidente, ha'u hakarak ohin kontinua reforsa ita-boot. Giaun ne'e hatete de'it ke hatudu ita votasaun ne'e por tabela. La hatete katak iha tabela kinta ne'e ita tenke ba uluk ida-ne'e, ba uluk ida-ne'e, ba uluk ida-ne'e. Ne'ebé saida mak ita-boot hatete ne'e loos hela. Ita giaun ne'e hakerek tuir loloos hela. Tabela kinta, mas la hatete dehan tenke ministériu ida-ne'e, ministériu ida-ne'e. Se ita, tanba ohin ha'u haree iha proposta dotasaun jerál Estadu nian ne'e, iha 31 propostas. Se ita diskute tiha ne'e, ita bá fali ministériu, ita diskute fila fali ne'e, dobru, ne'e gasta tempu liu, ne'ebé mekanizmu prezidente nian mak loos. Obrigada. La iha ema ida manda ema ida. Iha tan pedidu pontu de ordem, penso que é o último, senhor deputado Patrocínio dos Reis. Retira, Prezidente. Muito obrigado. Distintus deputadus, ha'u hanoin no proceder dos trabalhos iha alterasaun ruma ke ita ajusta, mas nada muda. Porque o guião é o mesmo. Ho razaun ida-ne'e mak ha'u husu ba plenária ida-ne'e ke é soberanu. Ida ne'ebé mak fasilita, ne'e mak ha'u husu 10 minutos, pode me ceder, ha'u halo lalais ne'e, i depois ha'u komunika o que que ami halo, tá bem? Tanba iha semana kotuk ita kole duni la iha tempu, dê-me 10 minutos, ha'u atu arruma tiha ida ne'ebé mak hasai, meza haree tiha hotu, i depois mak ita kontinua. Pode ser. Se não chegar a 10 minutos, ha'u anunsia, ne'e mak halo favór, ita tuur nafatin iha ne'e, i ida-idak haree ninia proposta sira para ita hodi bele to'o entendimentu. Señór Primeiru-Ministru, señores membros do governo, ha'u husu deskulpa, ita break uitoan, mas ita hotu-hotu ne'e tau matan ba ita ninia proposta sira. Muito obrigado. Ainda tem um pedido ponto de ordem, bainhira mak atu servisu. Señór Deputadu Aniceto Guterres. Sin. Obrigadu, Prezidente. Antes de ita bá intervalu, para atu halo klaru kedas, ita, ha'u hanoin, Señora Prezidente, parese to'o tinan kotuk mós ita la'o tuir ida forma ida, kada liñas ministeriais ne'e, kada liña ne'e, proposta sira be atu hasai osan, atu ba aloka ba iha ne'ebé, proposta ne'ebé atu aloka ne'e, ne'e tau hamutuk hotu iha ne'ebá, depois, kuandu ita diskute liñas ministeriais ne'e, ita diskute hotu dala ida. Agora, hanesan ita-nia agora ne'e, iha dotasaun jerál do Estadu ne'e, ne'e proposta sira para hasai nian de'it. Hasai husi ne'ebá ne'e, nian. Enkuantu osan sira ne'e atu, proposta sira atu koloka osan iha ne'ebé ne'e, ita la diskute ida, ne'e mak problema. Parese ita tenke agrupa ida hanesan ne'e. Orsida durante intervalu ne'e, prezidente organiza hanesan ne'e, identifika proposta sira ne'ebé atu hasai osan husi dotasaun para todo governu nian ne'e. Diskute hotu dala ida, agrupa hotu dala ida. Tá, obrigado. Ne'e para ita aprova, aprova dala ida. Tá certo, mas distintus deputadus, haree hikas ba ita-nia proposta sira-ne'e, proposta eliminasaun iha ida de'it, iha artigu 8º. La elimina dotações números. Retira, é diferente. Ita-boot nia ideia loos. Proposta eliminasaun mak halo uluk. Lembra a proposta número 77, ne'ebé tá ligadu rezerva de kontinjénsia. Tanba ne'e afeta ba Prezidénsia da Repúblika, mak ita halo uluk. Agora, hanesan mós iha dotasaun todo governu. La temi eliminasaun. Hasai para adita, que é diferente. Veja no regimento qual é o artigo. Tá bem? Permite-me 10 minutos, ha'u organiza tiha, mak ha'u informa fali. Muito obrigado. distintus deputadus, ita iha situasaun ida, ami konsege ona identifika, mas molok ita tama ba ne'ebá. Tanba orsida mós Ministériu da Justisa sei iha ne'e, ha'u atu informa de'it katak iha sexta ou sábado, falecimento da esposa. Atu informa o falecimento. Iha domingu, a esposa do Ministro da Justiça. Ne'ebé governu iha situasaun ida, orsida Parlamentu, ita sei suspende iha tuku 1 para fó tempu ba distintus deputadus ne'ebé atu bá fó a última homenagem, ou ita-nia kondolénsias iha rezidénsia, tuku 1 ita sei suspende, ita retoma hikas iha 3 horas. Ba sé-sé mak hakarak bá ho Parlamentu, ita bele organiza malu. Ita iha situasaun difisil, mas orsamentu tenke la'o nafatin. Distintus deputadus, ha'u atu kaer ba dotasaun todu governu, se bele ita kaer giaun ne'ebé foti ona, para ita bele haree hamutuk. Proposta número 1 foi retirada. Proposta número 2, ho proposta número 3, número 4, 1 e 2, afeta a kontinjénsia, rezerva de kontinjénsia, ne'ebé hasai ba PDHJ ho CNC. 2 e 3. Número 8 e 9 substitui ho proposta número 39, que está na mesma lista. Proposta número 12, não admitida, ho proposta número 13, também não admitida. Proposta número 16, admitida ba TIC. Proposta número 17 ba AACTL. Proposta número 18 ba AACTL. Proposta número 21 já foi aprovado. Proposta número 22 ba PDHJ, número 23 ba MAE, número 24 ba Munisípiu Ermera, N18 mai kraik ne'e ita to'o número 28 iha, não, número 27 já foi aprovado. Ba SEFOPE. Número 28 ba MAP, número 30 ba Ministério do Interior, 31 também para o Ministério do Interior, 32 ba Tatoli, número 33 ba Ministério do Interior, 39 ba Ministério de Juventude e Desporto, número 40 também já foi aprovado, número 60, 61 foi retirado, 65 ba Ministério da Justiça, 77 foi retirado, 88 também foi retirado e 89 ba CNC. Ne'e mak ha'u hanoin iha parte balu ita diminui tiha sira ne'ebé aprovadu no retiradu, ficou só o resto. Bele, ita kontinua, ita ba uluk ministérius ka, ita hodi ne'e. Com certeza katak ita tama iha dotasaun todu governu, ita fila ho ministériu la'o dala ida. Ne'ebé ita sei lori tempu, i ha'u espera katak ita bele konsege. Se hanesan ohin ita bá tiha uluk ministériu mak fila hikas mai ne'e, é mais fácil, porque está uma lista à espera. Ne'e sekuénsia ida-ne'e para ba oin mai kotuk. Tanba la iha proposta atu elimina. Esta foi a razão. O senhor Presidente Aniceto tem razão, mas desde que la iha proposta eliminasaun, ha'u labele bá elimina, não. Ya. Porque no fim do dia, dotasaun ida be hasai ne'e maka pensaun vitalísia. A maioria hasai husi ne'ebá. Ne'ebé konsta iha dotasaun ba todo o governu. Ne'ebé dala ida tan, se ita konsidera, ita bá uluk ministérius, ita haree se nia la pasa, com certeza katak ida-ne'e ita labele fó. Quer assim, Se lae ita bá dotasaun governu, ida-ne'e automatikamente la pasa, afeta, ita atu adita ba ne'e. Señór Deputadu António Verdial, depois mak ha'u fó ba ita-boot. Mais uma vez, a confirmar. Señór Deputadu António Verdial. Señór Prezidente, depois hetan konsultasaun entre as bancadas parlamentares, kona-ba proposta ida númeru 25, ne'e atu hasai osan husi pensaun vitalísia do Parlamentu Nasionál no sira seluk, ha'u haree ba osan ne'e mós la iha ona, ne'ebé antes ita tama ba ne'ebá, di'ak liu reprezenta bankada, ha'u retira proposta númeru 25. Númeru 26 avansa nafatin. Obrigadu, señór Prezidente. Ita-boot retira proposta númeru 25, também é retirada. Ok? Retira. Señór Deputadu Patrocínio dos Reis. Señora Prezidente, ha'u hanoin, ohin saida ita avansa ho ida ba uluk ministériu sira, para atu, além de fasilita, mós atu poupa uitoan enerjia, tanba se ita bá dotasaun tudu governu, membru governu ida afeta husi propostas ne'e, nia bá fó resposta ba ida-ne'e ba proposta, orsida to'o ninia ministériu, repete dala ida, nia bá tan iha ne'ebá, para depois atu halo respostas ba tudu governu. Entaun, di'ak liu ba uluk ministériu sira, tanba Ministériu Finansas iha ne'ebá, be ita to'o iha dotasaun tudu governu ne'e, buat hotu loos ona, ita bele aprova de'it. Obrigadu. Ne'e mak ohin ha'u hato'o. Mas anyway, tanba ita demokrasia, be ha'u sei fó tan ba señora deputada Cedeliza Faria dos Santos. Obrigada, Prezidente. Lae, ha'u la ko'alia kona-ba mekanizmu, mas ami hakarak informa de'it iha proposta rua maka errata, ne'ebé ami halo ona substituisaun, ami fó ona ba iha Diplen, karik depois espera Prezidente bele admite. Ohin ka Númeru ida ne'ebé? 31 e 32. Obrigada. 31, 32, e Ministério do Interior. Ok. Se konkorda, ida-ne'e mak ha'u halo duni. Tanba proposta eliminasaun la iha. Ita-boot sira simu hotu nia kópia iha ne'ebá. Só tem um para eliminar, que é o artigo 8º, alínea 2, se la sala. O resto não tem. Sá tan númerus. Haree didi'ak, tanba ne'e mak ohin ha'u break 10 minutos ne'e, ita haree hamutuk, ok? Kontinjénsia, klaru katak governu, mezmu ke ne'e é admitidu, governu mak sei ko'alia ligadu ho lei ne'ebé ita aprova. Não pode ser mais de 5% e não pode ser menos de 2%. Está no limite mínimo. Ya. Ne'ebé dala ida tan, mai ita hotu hamutuk. Não é fácil ver orçamento. Ne'ebé, ok? Ita bá uluk ministériu sira. Distintus deputadus, ita iha semana kotuk ita to'o ona Sekretaria Estadu Formasaun, ita tama ba Sekretaria de Estadu de Kooperativa iha proposta ida. Señora Sekretária, halo favór, prosede à leitura. Obrigada, Señora Prezidente. Sekretária de Estadu de Kooperativa, saláriu e vensimentu, 1.555.757 dólares. Bens e serviços, 2.055.519 dólares. Transferências públicas, zero. Capital menor, zero. Capital desenvolvimento, zero. Total, 3.611.276 dólares. Proposta número 46. Título: Sekretária de Estadu de Kooperativas. Programa Funcionamentu e Dezenvolvimentu Institusionál. Dotasaun inisiál, 3.245.558 dólares. Husu atu hasai 45.315 dólares. Dotasaun finál, 3.200.243 dólares. Os deputados proponentes, Antoninho Bianco, Joaquim dos Santos Bora Luli, Antoninho Doutel Sarmento. Obrigada, Presidente. Distintus deputadus, ha'u fó kedas ba proponente sira ba proposta 46. Obrigadu, bondia, Prezidente, ho komponente meza, bondia, Primeiru-Ministru, elenku governamentál sira, maluk deputadu sira, no povu sira ne'ebé akompaña hela diskusaun OJE 2026. Hanesan iha sentidu responsabilidade ba OJE ne'e, mak ami halo proposta ne'e. Liuliu ba Sekretáriu Estadu ne'ebé ke ohin temi naran. Ami akompaña atividade ne'ebé ke durante ne'e hala'o. Ne'ebé atividade ne'e kuaze tinan-tinan hanesan de'it i rezultadu la iha. Iha audiénsia mós ami rona, dala ruma Sekretáriu Estadu sira halo servisu hanesan ministériu seluk nia servisu. Entaun, ita la'ós ministériu ida, la Sekretáriu Estadu ida, la ministériu barak-barak, i kuaze atividade ne'e hanesan de'it, la fokus. Ministériu Agrikultura ninia área mós ema seluk tama, no seluk-seluk. Maibé ami haree katak Sekretáriu Estadu kala hakarak presiza tau osan, mas tinan uluk tau, depois agora tau. I audiénsia katak la hatudu katak ne'e hanesan dehan rezultadu la iha ne'e por kauza de egoízmu setoriál. I ida-idak hakarak hasai osan ba ninia parte, maibé la hatene katak ida seluk halo ona, ida seluk halo ona, ida seluk. Tanba ne'e mak osan ne'e barak mós la karik ba delegasaun iha viajen de'it. Delegasaun viajen, klaru katak ema husu per diem, alojamentu, ne'e mak kustu ida seluk ne'ebé ke iha alojamentu, ho ajuda kustu sira-ne'e. Entaun, buat ne'e la'ós liga diretu ba povu ninia interese, ba sira ne'ebé ke la'o. Entaun, fiskalizasaun karik ami mak bele bá, ne'e? Pelumenus deputadu sira iha devér ida, responsabilidade para atu bá tun, halo duni ka lae. Ami akompaña, ami bá haree la halo duni, osan bá duni, maibé la halo duni, rezultadu la iha. Até ke sira ne'ebé ke iha nivel nasionál sira maka tun bá, i bá fatin ne'ebé ke ita dehan, halo ke temi, tanba ita Timor ne'e rai ne'e ki'ikoan hela. Tanba ne'e mak ami sente katak redús tiha. La'ós hasai hotu, redús tiha. I la poupansa. Ba ami ne'e prinsípiu poupansa importante, ema hotu-hotu preokupa. I povu barak mak halerik, ne'e. Prontu, ida-ne'e mak ami-nia sentidu pertense ba OJE, i sentidu responsabilidade komu reprezentante do povu. Ho prinsípiu ne'ebé mak ami la mai nonook, maibé ami tenke denunsia sasán sira-ne'e, para ema hotu bele akompaña. Saida mak halo ona, saida mak atu halo. Obrigadu barak. Obrigadu. Ha'u fó kedas tempu ba governu. Obrigadu. Uluk nanain, ha'u-nia respeitu ba Prezidente Parlamentu Nasionál i distintus deputadus, deputadas sira tomak, Exelénsia Primeiru-Ministru, kolegas membrus governu, no rona-na'in no haree-na'in sira tomak, ha'u-nia bondia. Di'ak, ba orsamentu ba Sekretáriu Estadu Kooperativa iha tinan ida-ne'e, se ita kompara ho tinan kotuk, iha tinan kotuk 6 milhões. I tinan ida-ne'e tun mai iha 3 milhões 611.276. Ne'e signifika katak ne'e iha ona redusaun, tanba iha de'it iha kategoria rua. Uluk tanba iha kategoria tolu, saláriu vensimentu, bens-servisu, nune'e mós ba transferénsia públika. Maibé iha redusaun ba iha tinan ida-ne'e tanba iha polítika governu ne'e nian, orsamentu sira ne'ebé ke ba iha transferénsia públika para atu ba subvensoens públikas ne'e, atu tau ba iha kapitalizasaun ba iha Banku Dezenvolvimentu Nasionál. Tanba ida-ne'e maka iha ona redusaun. Se distintus deputadu sira husu para atu halo redusaun tan, Sekretáriu Estadu Kooperativa atu halo tan servisu saida ba rai ida-ne'e. Ha'u hanoin ha'u resposta hanesan ne'e de'it tanba ohin dehan katak la iha rezultadu, ha'u hanoin tanba foin daudauk dadus sira-ne'e hotu, kuandu iha komisaun ami esplika i depois ami fornese hotu kedan dadus iha produsaun, dadus iha programa sira ne'ebé ke iha ho ninia rezultadus, ho movimentus kooperativa sira ne'ebé ke iha. Ne'e ba ne'e distintus deputadu sira liuliu iha komisaun D, ne'ebé ami fó hotu ona ke iha progresu, iha dezenvolvimentu ba liuliu ba iha setór kooperativa. I loos duni ba viajen lokál, ne'e tanba iha atividade sira ne'ebé ke hala'o iha rurál, iha área sira ne'ebé ke mais remotas. Klaru katak ita bá, para ita-nia prezensa ne'ebá hodi fasilita mós ba ita-nia komunidade sira ne'ebé ke atu hetan benefísiu husi programa no atividade sira ne'ebé ke husi governu ida-ne'e nian. Tanba ne'e maka ha'u hanoin, dehan rezultadu la iha liu ne'e mós ha'u hanoin ida-ne'e ita, tanba ha'u mak hala'o, hamutuk ho ha'u-nia ekipa tomak, i benefisiáriu sira ne'ebé ke hetan, liuliu sira ne'ebé ke benefisia husi fundus transferénsias públika, sira hala'o atividade lubuk ida ke nia relatóriu ami submete ba iha Komisaun D. Muito obrigado. Obrigadu barak. Senhor Primeiro-Ministro. Obrigadu. Loos duni ha'u, bondia, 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 bondia a todos. Ha'u segunda Sekretáriu Estadu Kooperativas, tanba dala ruma ita hanoin katak buat ne'e iha tiha ona, buat ne'e tenke servisu di'ak, tenke bá ko'alia ho maluk sira, ita temi bek dehan ekonomia la vá, dala ruma ita temi dehan katak servisu, empregu la iha, mas buat sira-ne'e hotu maka halo parte ba empregu. Tanba avansu ne'ebé hala'o daudauk ne'e prepara ita-nia ema sira. Maka tinan mai ne'e atu kria Banku Nasionál Dezenvolvimentu hodi tanba ita transferénsias públikas de'it fó ba sira, sira halo fa'an, fa'an. Ne'ebé atu organiza, kuandu ita atu organiza sosiedade ida la'ós dehan katak ita to'o bá, ya, tum, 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 halo lae. Ita tenke fó apoiu nafatin, asiste nafatin, haree nafatin. Hodi saida mak husi Banku Nasionál Dezenvolvimentu sira simu kréditu, sira atu fa'an oinsá. Problema ita-nian boot liu ne'e maka ita-nia sosiedade nia mentalidade. Hanesan ita temi ona, iha fatin balun, Ministériu Agrikultura sei ko'alia. Iha produsaun hare, maibé produsaun hare ne'e, komu kleur ona ema la hetan osan, fa'an mai ne'e, fa'an liu fali folsom, fa'an liu fali ikan, fa'an liu fali ema la sosa. Kuandu ita temi ema la sosa ne'e, ita dehan povu, povu mak la sosa tanba osan la iha. Ne'ebé, buat ne'e hotu presiza mentalidade, mudansa de mentalidade, mudansa de komportamentu, mudansa de hanoin kona-ba empreendedorizmu ne'e. I governu mós haree hela atu loke kondisoens ba oportunidades ne'ebé sira hatene katak sira prodús, ema sei sosa. Klaru, ami, komu foin maka haree buat sira-ne'e hotu be, buat hotu la la'o tuir ita-boot sira-nia hanoin ne'ebé furak tebetebes ne'e, mas ami sei esforsa an tebes, hodi nune'e maka ami mós la konkorda atu hasa'e tan osan, tanba ami hasa'e tiha ona, husi ohin tiha ami ona 6 milhões, muda hatun tiha ona ba 3 milhões. Ita hakarak hasa'e de'it 45 mil ne'e, dehan katak atu poupa osan Estadu nian. Poupa tebes. Hasa'e karik 450 milhões husi OJE karik furak liu. Mas, prontu, ne'e de'it. Obrigadu, Señora Prezidente. Obrigadu. Tuirmai ha'u fó tempu ba distintus deputadus sira atu intervein. Mai kedas, ha'u bolu kedas Señora Deputada Maria Angelina Sarmento. Obrigada, Señora Prezidente. Bondia ba ita-boot, bondia mós ba Señór Primeiru-Ministru, no distintas, distintus deputadus sira i membrus do governu. Ha'u-nia intervensaun la iha ligasaun ho proposta, maibé atu husu de'it pedidu esklaresimentu ba Señór Sekretáriu Estadu. Tanba ita-boot iha programa ida kona-ba dezenvolvimentu rurál i urbanu. Ne'ebé ke programa ida-ne'e, ha'u hakarak husu, hakarak hatene ligasaun entre programa ida nia objetivu atu promove funsionamentu organizasaun urbana, ijiene, atribuisaun de nomes de lugares i orden públika, ho fali kooperativa. Programa ida-ne'e nia objetivu mak halo konfuzaun uitoan. Ita-boot atu halo kooperativa ka atu halo funsionamentu ba organizasaun urbana, ijiene, atribuisaun nomes lugares ne'ebé se la sala ida-ne'e estatál nia servisu. Segundu, iha atividades ida ho subprograma promover e desenvolver produtos cooperativas. Iha atividade rua ke ha'u hakarak husu ba ita-boot. Ida, gestão das atividades cooperativas territoriais, no ida, promover desenvolvimento estratégico cooperativas. Programa rua ne'e, ida iha osan 59.400, no ida 88.242 dólares ba iha bens e servisu. Nune'e ha'u hakarak husu, agora daudaun ita-boot nia akompañamentu ba kooperativa sira, produtu sira hira ona mak ita bele dehan iha labeling ida Made in Timor-Leste. Produtu sira husi kooperativa sira-nia liman rasik, sira-nia mão de obra rasik ne'ebé ita iha label ona Made in Timor-Leste. Ha'u hatene ita-boot durante ne'e promove maka'as maka produtu agríkola ne'ebé ita bolu bafo kairala. Mas ida-ne'e bele tama ona iha nivel ida esporta ka lae? Ou pelumenus to'o ona iha nivel ida autosufisiénsia atu ita bele garante katak se ita la han ona foos Folsom, ita bele garante ho bafo kairala ne'e hodi iha autosufisiénsia ba ita-nia soberania ai-han iha Timor-Leste ka lae? No bele iha garantia ona ita bele esporta ba rai-liur, liuliu país sira alvu ba ASEAN nian ka lae? Ida-ne'e mak ha'u hakarak husu. Obrigada. Distintus deputadus, ha'u taka ona inskrisaun ba Sekretaria de Estadu Kooperativa. Tuirmai, Señora Deputada Cedeliza Faria dos Santos. Prezidente, ha'u komenta espesífiku liu ba de'it proposta ne'e, proposta númeru 46. Ohin proponente sira-nia esplikasaun ne'e ko'alia fali kona-ba viajen lokais. Maibé proposta ne'e rasik hatete katak atu hasai osan husi bens e servisu, liuliu ba catering. Catering ne'ebé mak tau 78 mil, hasai tiha 45.315, hela de'it 32.685. Signifika proponente de'it la par ho nia proposta ida. Ne'ebé razaun ida ohin primeiru dehan tiha ona dehan orsamentu rasik ne'e redús tiha ona kuaze 40%. Ida-ne'e mós razaun ida ita labele simu proposta ne'e. Sá tan proponente nia esplikasaun ne'e la hanesan fali proposta ida ne'ebé mak hakerek. Proponente ne'e parese odi loos catering tanba parlamentu ita la iha osan ba han ne'e mak kada ministériu ne'e haruka hasai de'it mak catering, catering. Proponente lalika pontu de orden, ita-boot haree de'it ita-boot nia proposta pájina segundu ne'e, tau hela catering iha ne'ebá ne'e. Ha'u bele hatudu ne'e, hotu-hotu bele haree hela. Esplikasaun ba fali viajen lokais. Obrigada barak, Prezidente. Di'ak liu lalika fó pontu de orden ida. Ha'u hanoin dadeer de'it ita lalika provoka malu. Hatán ba malu ne'e loos. Señór deputadu, se permite, ha'u fó, em vez de ita-boot uza 1 minutu agora, orsida mak bele. Ya. Tá bem? Não, pode responder logo, poupa energia, senhor deputado. Pode ser. Anyway, se insiste, ha'u fó 1 minutu, faz favor. Prezidente, pontu de orden ne'e atribui nia tempu ketak ida, ida sira defeza. Ita-boot ba matéria ba, ha'u fó ita-boot ko'alia, ita-boot komenta fali, ha'u dehan. Ha'u la odi, ha'u mai ha'u-nia fuan. Razoens ne'e, bele ha'u sita seluk. Mas espesífiku catering ne'e, ha'u bele hatete katak bem servisu ne'e, ida mak catering ne'e. Maibé osan hira, 2 milhões 55 mil, 55.519. Ha'u la book seluk-seluk, ha'u book catering. Agora ha'u hatete katak bem servisu ne'e osan la'ós uitoan. 2 milhões 55 mil e 519. Saláriu de'it ki'ik liu, saláriu ne'e 1.555.757. Ne'e mak ha'u fó hatete katak. Ha'u hatete ne'e kan catering uitoan ne'e tanba kona ha'u la odi ida. Maibé ezemplu maka mestre atu halo poupansa. Kalau ezemplu maka hasai be barbarak, ne'e la'ós mestre ona. Mestre ba poupansa la iha. Tanba ne'e ha'u la'ós la hatene, ha'u lee hotu. Tuirmai, deskulpa, mas, senhor deputado, você está a explicar outra vez a proposta, ne'e mak ha'u taka ona. Tuirmai, senhor deputado Armando dos Santos Lopes. Di'ak, obrigadu ba tempu. Bondia ba Sua Exelénsia Prezidente Parlamentu Nasionál ho kompozisaun da meza. Bondia mós ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru i vises na'in-rua, ba kolegas distintu deputadu sira. Ha'u hanoin katak ita atu ko'alia kona-ba parte Sekretáriu de Estadu de Kooperativas, ita akompaña durante ne'e katak kooperativas ne'e hanesan faz parte ba revitalizasaun ekonomia komunitáriu nian. Ne'e duni hanoin katak buat ne'e importante liu, maibé ohin ita tau kestaun kona-ba catering, ne'ebé ohin Prezidente Komisaun C mós esplika ona katak atu halo redusaun husi be 118 mil ba fali hela de'it iha 72.685 dólares amerikanu. Hanesan mós ohin governu esplika ona katak iha tinan 2025 ne'e por volta 6 milhões, agora tun kedas ba 3 milhões, signifika katak Sekretaria de Estadu Kooperativa 2026 ida-ne'e, sira-nia atividade ne'e sei tun demais. Portantu, ida-ne'e mak hanoin katak ita iha razaun duni atu halo efisiénsia, efikásia orsamentu povu nian. Maibé husi esplikasaun ne'ebé ohin hato'o husi governu, hanoin katak esplikasaun ne'e klaru tebetebes ba ita. I ho osan ida-ne'e sira bele hala'o sira-nia funsaun, sira-nia servisu ba iha 2026 ida-ne'e. Tanba povu sira mós presiza duni, ema natar sira, ema ne'ebé to'os-na'in sira, povu sira ne'ebé iha baze ne'e presiza prezensa husi Sekretáriu Estadu ba haree parte moris povu nian iha baze. Hanoin katak ida-ne'e mak ohin ita-boot sira-nia proponente sira-nia hanoin sira-ne'e, hanoin katak ne'e mós importante, maibé ba governu, hanoin katak ida-ne'e mak atu halo iha 2026 ida-ne'e. Imposivel katak governu atu tuir ita-boot sira, tanba tempu iha governu ne'e para atu ezekuta saida mak povu sira hakarak. Hanoin katak ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o. Muito obrigado, Prezidente. Tuirmai, senhor deputado Natalino dos Santos. Sin, obrigadu ba tempu. Bondia ba señór Prezidente. Ha'u lakohi komentárius barak, maibé ha'u haree katak proposta ne'e ladún iha fatin. I primeiru, Komisaun D, membru ne'ebé kestiona, Komisaun D, berarti durante ne'e la halo fiskalizasaun kona-ba servisu ita-boot sira-ne'e atu haree oinsá andamentu kooperativa ne'e iha kraik. Mas ami sira la'ós Komisaun D, ami haree katak kooperativa ne'e la'o, iha grupus organizadu barak iha baze, ke ita haree la'o, ke grupu kooperativa sira-ne'e fó servisu ba joven sira iha baze. Tanba ida-ne'e mak ha'u lamenta tanba proposta ida-ne'e. I membru Komisaun D maka husu fali rezultadu ne'e mak halo ha'u preokupa tebetebes. Obrigadu ba ida-ne'e de'it, i di'ak liu ba prosede ba vota. Tuirmai, senhor deputado Saúl Salvador. Obrigadu ba tempu, Señora Prezidente. Señora Prezidente i komponente da meza, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru i Vise-Primeiru-Ministru, governante sira, deputadu sira, i média ho povu doben Timor-Leste. Depois de rona tiha esplikasaun husi governu, ha'u hanoin proposta ida-ne'e la iha razaun atu kontinua aprova, tanba ha'u haree katak durante ne'e ami Komisaun D akompaña Sekretáriu Estadu nia servisu di'ak tebetebes, orsamentu ne'ebé koloka iha tinan 2025. Ba tinan ida-ne'e, antes to'o iha Parlamentu, faze lubuk ida ke hakat liu, liuhusi CRO, hamenus tiha orsamentu husi 6 milhões mai 3 milhões, depois mai tan Parlamentu proposta ne'e atu hamenus tan, ha'u hanoin proposta ne'e la iha razaun atu ita bele aprova. Ne'ebé ha'u hanoin katak se bele proponente husu ba proponente atu retira tiha proposta ida-ne'e. Obrigadu. Tuirmai, Señora Deputada Olinda Guterres. Bondia dala ida tan ba ita-boot sira tomak. Ko'alia badak para lalais. Señór Prezidente, Señór Sekretáriu Estadu, ha'u hanoin ita-boot la presiza hanesan defende an. Ami, deskulpa, ami iha Komisaun D, ami na'in-sia. Ami na'in-sia, osan sira ida karik, la sala. Ne'ebé ha'u hanoin ida mak halo proposta hanesan ne'e, maibé ami ne'e la'ós hanoin ida de'it lae. Tanba ami, ha'u mós bele ferik ona mós ha'u tun ba Lapangga, tuur kareta laran la'o ne'e la'o hela. Ha'u haree. Ne'e buat ne'ebé maka loos ne'e, ita ko'alia mak loos nian. Opozisaun sempre hanesan ne'e duni. Ne'ebé ita lalika lori ba lia. Señór Primeiru-Ministru ohin la hatán para atu be hasai tiha osan ne'e. Ha'u mós la hatán hotu. Osan ne'e ita-boot hodi bá hala'o servisu ka hodi bá halo ita-boot nia servisu privadu. Ne'ebé la presiza ita-boot defende, ami sira tuur iha ne'e ne'e, iha balu maka defende ita iha ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin la iha fatin, la iha fatin atu hasai osan husi be señór kooperativa ninian. Ita ko'alia ne'e buat ne'ebé maka loos ne'e, ne'e bele maibé naran arbítru sá ne'e, ne'e ha'u mós lakohi tanba ha'u-nia kakutak ne'e, la seidauk error, sei fiti hela. La'o ba munisípiu to'o mai, mas ha'u sei dekór hela, ohin ha'u ba munisípiu ne'e, ha'u ba munisípiu, ha'u hatene hela. Dekór bele tinan rua tan mós ha'u sei ne'e kakutak ne'e sei la'o hela. Obrigada. Tuirmai, Señora Deputada Maria Gorumali Barreto. Obrigada, Prezidente. Ha'u-nia respeitu ba ita-boot, no mós ba kompozisaun meza, ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ba Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, na'in-rua, no mós ba membrus governu, karus distintus deputadus sira, audiénsia tomak, rona-na'in Rádiu Parlamentu Nasionál. Ha'u primeiru, ha'u sekunda ho deputada Lísia, ne'ebé mak ohin dehan katak proponentes ne'e esplikasaun, justifikasaun ne'e halai ba seluk, mas depois justifikasaun ne'ebé mak iha proposta asuntu ketak ida. Ne'ebé la iha relevantes be, saida, proponentes ninia razaun ne'ebé mak fó sai. I proponentes dehan katak Sekretáriu Estadu Kooperativu la iha susesu. Entaun, ha'u mós sekunda ho kolegas deputadu sira balu ne'ebé mak ohin dehan katak Komisaun D durante ne'e halo fiskalizasaun kala bá haree de'it saida. I la haree depois relatóriu ne'ebé mak husi Sekretáriu Estadu Kooperativu karik la lee, tanba ne'e mak razaun mai fali dehan la iha susesu. Mas na realidade, kuandu ita bá iha baze, ita bá iha fatin-fatin, iha munisípiu sira, katak Sekretáriu Estadu komesa kria grupu kooperativu ne'ebé mak barak. I no mós nia servisu fó liu ba akompañamentu, fasilitasaun, no mós formasaun ba hirak ne'ebé maka iha movimentu kooperativa, no mós kooperativa ne'ebé mak estabelese ona iha munisípiu, no mós iha fatin hotu-hotu. I proponentes dehan iha nia proposta hakarak hasai osan catering. Ha'u hanoin katak osan catering ne'e mós sira uza ba iha formasaun, semináriu, workshop no eventu sira ne'ebé maka relevantes. I asuntus importante ida mak ita keta haluha katak Timor-Leste agora sai membrus plenu ASEAN ninian, katak iha atividades kooperativu ne'ebé maka ligasaun ho ASEAN ninian, karik Sekretáriu Estadu Kooperativu hola parte ne'ebá, tanba ne'e mak nia osan iha parte bem servisu aumenta. Ha'u hanoin ida-ne'e ita presiza, ita labele haree de'it iha rai-laran, maibé ita presiza haree ba iha ligasaun Sekretáriu Estadu ho membrus ASEAN ninian. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u-nia razaun i ha'u espera katak ita hotu sei vota kontra ba iha proposta ida-ne'e tanba governu rasik mós rejeita. Obrigada. Tuirmai, señór deputadu Mariano Malik. Bondia, respeitu ba Prezidente i kompozisaun da meza, Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, Vise na'in-rua, membru governu tomak, audiénsia no povu doben Timor-Leste. Bondia, dala ida tan, dadeer kmanek, neon hakmatek, matak malirin ba ita hotu. Ha'u hanoin, primeiru ha'u atu komenta ba proposta ida-ne'e tanba kooperativa ne'e setór importante ida ne'ebé maka presiza kbiit polítika finanseiru para oinsá mak atu bele empodera ita-nia setór privadu sira, kooperativa ki'ikoan sira kraik para oinsá mak atu bele krese, hasa'e produtividade, para oinsá mak bele hasa'e kresimentu ekonómiku iha baze. Tanba ne'e, proposta ne'ebé maka atu redús osan husi Sekretáriu Estadu Kooperativa ne'e ladún iha fatin, tanba se ita redús osan ne'e, ita la fó kbiit ba Sekretáriu Estadu para bele halo nia servisu, oinsá mak halo akompañamentu ba ita-nia grupu kooperativa sira ne'ebé maka book an iha baze para oinsá mak bele hasa'e kresimentu ekonómiku liuhusi produsaun, produtividade sira ne'ebé maka nasaun presiza para bele kontribui ba iha kresimentu ekonómiku nasionál nian. Maibé, aproveita tempu ne'e mós atu husu ba Sekretáriu Estadu para oinsá mak atu esklarese liután ba públiku para bele konvense ho servisu ka traballu Sekretáriu Estadu nian ne'ebé maka durante halo iha kraik, ha'u hatene katak iha formasaun grupu kooperativa lubuk ida, kréditu nian, halo produtividade agrikultura nian, ho buat seluk tan. Sekretáriu Estadu bele esplika kle'an liután para bele fó klareza ba dúvida sira ne'ebé maka mosu husi proposta, mosu husi perguntas, buat sira hotu, liuhusi audiénsia públika, liuhusi reuniaun da komisaun, buat ne'e klaru hela, maibé presiza esklarese kle'an liután para públiku bele konvensidu ho ita-boot nia servisu, se lae, polítiku sira dúvida de'it ho ita-boot nia pozisaun ne'e. Tanba ne'e ha'u-nia perguntas rua de'it, la'ós perguntas, husu ba ita-boot atu fó esplikasaun, liuliu kona-ba ligasaun merkadu, valór no inovasaun husi produtu ne'ebé maka ita-boot prodús ho ita-boot nia grupu kooperativa sira. Oinsá ligasaun entre kooperativa, agrikultura no MCA. Atu haree kona-ba produtu sira ne'ebé ha'u temi ne'e. Haree ba nia kualidade, oinsá mak be halo armazenamentu, oinsá mak estandarizasaun kualidade de produtu, oinsá mak bele hamosu produtu kooperativa kréditu ne'ebé maka la dependénsia de'it ba iha orsamentu do Estadu ninian. Katak sira bele hamriik mesak ona, hosi atividade ne'ebé mak sira kria, hosi atividade ne'ebé mak sira forma grupu ba hasoru situasaun sira-ne'e. Tanba ne'e, ne'e la'ós perguntas, maibé ne'e husu Sekretáriu Estadu atu esklarese para bele konvense públiku ba dúvida sira ne'ebé maka ba ita-boot nia servisu. Muito obrigado, Prezidente. Distintus deputadus, sei iha deputadu na'in-rua, mas ohin anunsia ha'u taka tiha ona, sei iha proposta seluk ne'ebé se ita iha dúvidas nafatin, depois do orsamentu ita bolu governu mai ita halo debate ne'e. Tá bem? Ne'e para ita esplika ba povu o que é que isto faz, o que é que aquilo faz. Distintus deputadus, foram oito deputados ne'ebé intervein, mas ha'u ko'a tiha 3 minutos, tanba ohin señór Primeiru-Ministru ko'alia, ne'ebé ha'u tenke justu ho deputadu sira-ne'e. Ha'u fó 21 minutos ba ita-boot. Por favor, señór Primeiru-Ministru. Obrigadu barak ba biban dala rua ne'e. Di'ak, iha distintu deputadu sira ne'ebé ke husu esklaresimentu ba servisus iha setór kooperativa ida-ne'e, liuliu husi distinta deputada Angelina Sarmento, ke husu ba liuliu ba produsaun sira ne'ebé ke iha, i iha ona, ita iha ona brand ka, ita iha ona produtu ne'ebé ke mós bele ba halo esportasaun, ou ita-nia produtu sira-ne'e bele esporta ona. Ha'u hanoin, ita haree ba liuliu ba husi mandatu governu no mós ba iha mandatu konstituisaun, katak ita iha setór, iha pilár tolu ne'ebé ke importante ba iha setór ekonomia. Iha pilár primeiru, setór privadu, setór públiku no mós setór kooperativa. Iha setór kooperativa nia servisu ne'ebé ke breakdown mai iha Dekretu de Lei númeru 16 2004, ne'ebé ke iha ne'ebá, katak iha servisu ka iha ramus kooperativas, ne'ebé ke iha rejistu iha dekretu-lei ne'e ke altera iha 2022, katak ita iha ramus kooperativa ne'e hamutuk 16. Ne'ebé ke iha ne'ebá mós, tanba ne'e cross cutting, ke iha ne'ebá iha servisu agrikultura mós iha, turizmu mós iha, ensinu iha, indústria iha, ba credit union iha, ida-ne'e maka sai hanesan programa ne'ebé ke mai iha Sekretáriu Estadu Kooperativa, ke aprova iha uma fukun ida-ne'e ba programa neen ne'ebé ke iha. Liuliu ida ohin mensiona katak ida ba Fokairala ne'ebé ke durante ne'e ne'e ami promove maka'as, i agora daudaun ita iha produsaun ne'ebé ke la'ós ita halo servisu iha fatin ida ou iha hamparan ida, maibé iha produsaun ne'ebé ke iha territóriu tomak ne'ebé ke movimentus kooperativa sira mak prodús. Ke ita mós halo promosaun lubuk ida ba iha rai-laran, ke iha loron internasionál sira-ne'e, ou loron nasionál, no mós ita lori mós produtu ne'e ba display ba iha eventu internasionál sira. I se husu hira ona maka esporta, tanba ita foin mak iha etapa ida ne'ebé ke halo produsaun, tanba ita hotu hatene katak iha ita-nia rai Timor ne'e ne'e, ita-nia agrikultór sira ka ita-nia produtór sira ne'e, ita bele dehan katak ne'e sei subsisténsia, ke sira la'ós halo agroindustriál ka, ita-nia produtór sira ne'e la halo produsaun ida ne'ebé ke masivu, tanba ida-ne'e maka husi setór kooperativa ida-ne'e fasilita ba grupu sira ne'ebé ke iha, maibé ho ninia estatutu própriu para bá sai hanesan movimentus kooperativas. Ne'ebé liuliu ba iha ba Fokairala ne'e ita prodús ba iha produtu oioin. Foin iha semana kotuk de'it, iha indústria Heineken, ami halo ona servisu hamutuk, ke sira foti ona ninia sampel husi variedade rua ne'ebé ke atu halo prodús ba iha serveja, ne'ebé ke ninia matéria-prima ne'e mai husi ba Fokairala ne'e rasik para atu halo bebidas ou liuliu serveja ba husi ba Fokairala ne'e rasik. Aleinde ida-ne'e mós iha demanda barak ke sira hakarak halo prodús tanba transforma ba fali iha produtus oioin. Maibé to'o ohin loron ita seidauk halo esportasaun tanba ita hatene katak ohin ha'u dehan, ita-nia produtór sira-ne'e sei subsisténsia, ke sira labele prodús halo barak. Maibé iha tinan ida-ne'e sira iha produsaun, ami-nia target para atu, target atu prodús to'o iha 71 hectares, maibé infelizmente tanba ekipamentus ne'ebé ke para atu halo preparasaun ba rai para atu halo produsaun, la konsege. Maibé para atu responde mós ohin iha husu pedidu esklaresimentu katak iha koordenasaun ho liñas ministeriais sira seluk tanba liuliu hanesan Ministériu Agrikultura, tanba ita hatene katak iha tratór sira, ekipamentu sira ne'ebé ke atu halo prepara rai, ne'e mai husi Ministériu Agrikultura. Tanba iha kooperativa sira, iha Sekretáriu Estadu Kooperativa la fornese ekipamentus ne'ebé ke hanesan tratór boboot. Maibé ba mákinas ki'ik para atu halo prosesamentu, ida-ne'e mós depende ba iha pedidu husi ita-nia movimentus kooperativa sira para atu fornese ba sira para sira halo prosesamentu. Ne'ebé husi Ministériu Agrikultura, Komérsiu, Indústria ho Kooperativa, tanba ministériu tolu ne'e tama hotu iha koordenasaun Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus. Ke kada fulan ita halo enkontru koordenasaun. Entaun iha nivel polítika sempre iha koordenasaun, i iha nivel kraik tékniku sira mós ita halo servisu koordenasaun para atu fasilita malu, atu kompleta malu. Tanba governu ne'e ida de'it, oinsá para atu fasilita malu ba ita-nia produtór sira. Ne'ebé husi servisu sira ne'ebé ke iha orsamentu 2026 sira-ne'e, ohin distintu deputadu Tonino dehan katak la iha rezultadu, la iha halo buat ida. Hakarak esplika ne'e katak to'o ohin loron ita iha movimentus kooperativa iha 248 movimentus kooperativas primária. I ita la'ós fasilita hotu-hotu, tanba balu eziste antes iha nonu governu ne'e. Ita mós iha federasaun multis kooperativas ke eziste iha munisípius tomak, ke atu fasilita ba movimentus kooperativas primária sira. Ke kada munisípiu ita estabelese, tanba federasaun ne'e eziste mai husi primária sira. Primária sira-ne'e eziste mai husi membru indivíduu sira ne'ebé ke akomoda an iha movimentus kooperativas sira-ne'e. I husi totál 248 ne'e, ita iha ema ne'ebé ke envolve, ita-nia populasaun ne'ebé ke envolve diretamente, sai membru ativu iha 248 ne'e, ita iha 38 mil populasaun ne'ebé ke envolve husi movimentus kooperativas sira ne'ebé ke ohin ha'u mensiona. I husi ne'e hotu ita akumula sira-ninia kapitál. Kapitál ne'e la'ós apoiu husi governu, maibé ita organiza, ita fasilita, fó formasaun, ita akompaña sira, ke sira akomoda ona sira-nia kapitál 20 milhões 512 mil 442 dólar amerikanu. Ne'ebé ke husi totál movimentus kooperativas sira ne'ebé ke iha. Ne'e katak ita iha mudansa, ke la fó kontribuisaun boot ba iha kresimentu ekonómiku, maibé iha grupu ki'ik, iha movimentus kooperativas sira ne'ebé ke iha, ho sira-nia dezenvolvimentu ne'ebé ke iha fasilita husi governu, fó formasaun tékniku, fó formasaun, ou aumenta tan sira-nia kapasidade oinsá atu jere sira-nia movimentus kooperativas sira. Nia rezultadu mak ida-ne'e. Ne'ebé ohin dehan katak rezultadu la iha liu mós, ha'u hanoin ne'e ladún loos. Ne'ebé nia rezultadu sira mak ne'e. I husi programa ne'e, ita ohin ha'u dehan katak tanba ne'e cross cutting. Katak iha, ita mós bele ko'alia kona-ba agrikultura iha ne'ebá. Mezmu orsida tékniku halo produsaun, bele husi Ministériu Agrikultura bele fasilita. Maibé iha organizasaun hanesan kooperativa, sira iha ne'ebá, sira iha rurál, sira iha suku sira, iha aldeia sira. Oinsá para depois ho sira-nia envolvimentu iha ne'ebá, iha kooperativa, husi ne'e mak ita-nia apoiu sira-ne'e. Tanba se ita bá la'ós atu bá ajuda indivíduu ida-idak, maibé ita agrupa iha movimentus kooperativas sira. Ida-ne'e mak hanesan papél governu ke fasilita i apoia ba iha ita-nia populasaun sira ne'ebé ke envolve an iha kooperativa. Ne'ebé ida ohin dehan katak ho ministériu hira ne'ebé ke iha,